Angbong adap abirta kethanji abang neli Sami Gitanjali Hansepi. Aphrangsi birta athepi arjupon-ik sinang. Ahoi along kahuri esai adim Excise Department pen puthot hor kiri kakudukpon. Karbi Langpi alangroi along inut kithitang arpum kelong. APHLC Vothatlangso LA akongchunbang Dhoneswar Rongphar amethang akhi pen Rongpangbong arong along tovar kehut kapetang pidam. Aldrin Pator Daldali Lutheran Church ahem kekim along cement bag ingkoi kerap kepajirdun lapu Nihang Diphu Sonsing Terang arong along phule phukok kepajir. Non birta angton pen arjupon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong, Nongtu Amri constituency lapen 3 nong Chinthong constituency arlo Assam Excise Department pen puthot hor kakurukpon asai kedengpon. Dhonsing Teron, Inspector in Charge West Karbi Anglong lapen alangli ri asangho atum pen penang an ahor nepponlong. Labangso ahor kejor chimitme pin pen ajoksi adui ahoi along kangri kangkrang pen kai amat huri homan doverlo. Pinpur me West Karbi Anglong District along Excise Department pen Inspector in Charge Dhonsing Teron anvet West Karbi Anglong alongri along Excise Department along asaiphu asai keklem abang avedet ajoksi Diphu pen banghini Excise Department achokamar rongdam nangkoklo pusi pherangke angno Dhonsing Teron, Inspector in Charge West Karbi Anglong chethanpon. Alanglilong kacherapdun atum Constable Rajen Tokbi, Suklal Das, Head Constable lapen Lokhi Hanse atum cherapdun. আমি তাৰমানে আমি ইয়াতে হামৰেণৰ পৰা আহিছোঁ, তাৰপিছত ডাইৰেক্ট বৈঠালাংচু, বৈঠালাংচু টু উলুকুঞ্চি, উলুকুঞ্চি টু উমলাফেৰ, উমলাফেৰ টু হাৱাং, তালং। আমাৰ যোৱাকালি নে পৰহি দিনা এক্সিডেণ্ট হয়। এই দুৰ্ঘটনাতে আমি এজ পাৰ আমাৰ ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্টৰ মানে অৰ্ডাৰ মতে আমি ডিউটি কৰিবলৈ আহিলোঁ। মোৰ নাম হ'ল শ্ৰী ধনসিং তেৰণ আৰু আমাৰ হাবিলদাৰ হ'ল শুক্লাল দাস আৰু লুখি হানছে আৰু আমাৰ ৰাজেন তকবি। আমি চাৰিজন প্লাছ হাবাঙৰ VDP, জাতালাঙৰ VDP combine কৰি আমি কেইটামান দোকান ৰেড কৰিলোঁ। বস্তু কেইটামান পাইছোঁ আমি, আমি এইটো অফিচৰ লগত হেণ্ড অভাৰ কৰি দিম। আজি আপোনালোকে যিমানটো পালে আপোনালোকৰ অভিযানত, মোটামুটি বজাৰ মূল্যটো কিমান মান হ'ব ছাৰ? বজাৰ মূল্য এৰাউণ্ড 2-3 থাউজেণ্ড। 2-3 থাউজেণ্ড, হয়। ঠিকে আছিলে। আজি হয়, উঠাইছে ন? আৰু তাৰপিছত আপোনালোকে কি হেৰি ৱাৰ্ণিং দি থৈ গৈছে? আমি গোটেই ৱাৰ্ণিং, যদি আকৌ নেক্সট বাৰ এইটো পাম, আমি ডাইৰেক্ট, মানে মানুহকেইটা পোৱা নাই, চব মানুহকেইটা পলাই গ'ল। হয়। ঘৰকেইটা পাইছোঁ আৰু মানে VDPৰ লগতে কনচাল্ট কৰি আমি নেক্সট দিনা আহি, নেক্সট যেতিয়া আকৌ আহিম, তেতিয়া আমি মানুহটো পালে আকৌ জেলত ভৰাই দিম বুলি আমি VDP আগতে কৈ ৰাখিছোঁ। হয়, হয়। সেইটোৱে আছিলে আপোনালোকৰ অভিযানৰ উদ্দেশ্য ন? হয়। কিমান মান দোকানত হেৰি কৰিব সক্ষম হ'ল আপোনালোকে আজি? আমি উলুকুঞ্চি তিনিটা জেগাত পাইছোঁ। হয়। বাকী জেগাত পোৱা নাই। বাকী জেগাত? এই কোন কোন, কিমান কিমান জেগাত, কোন কোনটো জেগাত হেৰি অভিযান চলাইছিলে আজি? আজি আমি উলুকুঞ্চি, উলুকুঞ্চি, হয়। তাৰপাছত এইটো উমলাফেৰ, হয়। তাৰপাছত জাতালং, হয়। তাৰপাছত উমবাং, হাবাং। আচ্ছা, আচ্ছা। বজাৰতে আমি ঘূৰিছোঁ, হয়। কিন্তু পোৱা নাই। পোৱা নাই ন? আচ্ছা। কিন্তু উলুকুঞ্চি আমি তিনিটা দোকানত পাইছোঁ। হয়, হয়। এইটো অভিযানটো আপোনালোকে অব্যাহত ৰাখিব নে? ৰাখিম, ৰাখিম। কণ্টিনিউ হৈ থাকিব? কণ্টিনিউ হৈ থাকিব। Umpanai pen David Singh Teron, News Fast Karbi Anglong. Pirthe monit atum madu ta kithi kereng arni chipu thekthe, lasonsi Nijang Karbi Anglong Baithalangso Police Station keparlo Karbi Langpi alangroi along inut kithitang arpum kelongpon. Kithilot abangphu Bedanta Boro, arta ningkan 22 pusi pangthekponlong. Kithilot Bedanta Boro Jangmipo niphai 2 arni pensi ketheklongle pusi adon arap atum pen thanpon. Lapen Bedanta Boro aphan ke anut kaprek atumsi apran karmut pusi akoi pipon. Seta bangso alam ko-an ahok lo neke birta ripdun longlelang. ছাছপেক্ট কৰিছোঁ, পানীত পৰি মৰা নাই। এই বস্তুটো মাৰ্ডাৰ হ'ব পাৰে। হয়, কেনেধৰণে সন্দেহ কৰিছে আপোনালোকে? কেনেধৰণে সন্দেহ হৈছে মানে, আমাৰ যিটো নেকি সিহঁতে শনিবাৰে মাৰিবলৈ আহিছিলে বিহ। বিহ মাৰিবলৈ আহোঁতে শনিবাৰে ৰাতিটো ঘৰ যোৱা নাই। তাৰ বন্ধু ঘৰত প্ৰায় থাকে কেতিয়াবা কেতিয়াবা দলনিত। দলনিত বেৰঘৰত থাকে। সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকে আকৌ যিটো নেকি মোবাইল থাকি গৈছে, তাৰ মোবাইল আৰু চাইকেল, সেইটো দেওবাৰে, নেক্সট দেওবাৰ দিনাখনে, তাৰমানে চানডে, শনিবাৰ ঠাইত দেওবাৰে সিহঁতে ৰাতি 7টা বজাত মোবাইল থ'বলৈ গৈছে। হয়, কোন বেৰঘৰত থাকে বুলি কৈছে? এইটো বুৰুপচৰ ৰাজেন বে, ৰাজেন বে। হয়। এইটো ক'ত তেওঁ মাছ মাৰিব আহিছিলে, বিহ মাৰিব এইটো আহিছিলে? এই জাগাত টুকুৰাটো নাজানো, কিন্তু এই বৰপানী, বৰথাংচু বৰপানী জাগাতে। হয়। আৰু তেওঁ ফোন কৰিলে, তাৰমানে মাকে কৰোঁতেতো আছে বুলি কয়। এই আমি, মোৰ তাত নাই, কিন্তু অন্য ঘৰত শুই আছে বুলি কয়। অঁ, তেওঁ ফোনটো কোনে ৰিচিভ কৰে? তেওঁৰ ফোনটো তাৰ বন্ধু, এইটো বীৰ, এই কি, বীৰৰাম বে। ঠিক আছে। লম্বিৰাম বে। লম্বিৰাম বে। এতিয়া আপোনালোকে এই বিষয়ত থানাত গোচৰ তৰিবনে? অঁ, গোচৰ তৰিম। Nijang Karbi Anglong number 9 Amreng MAC Rina Terangpi constituency kaparlo Rongpangbong arong along tovar kehut kapabeng hoi ajok labangso arong arat atum penang an kasiksak chetongponlo. Halapu kacharibom asorkar aphan batai batai kachiningri ta thangnat ale kavedet ajok inut ning keme abangphu Dhoneshwar Rongphar, Kheroni asor lapen All Party Hills Leader Conference, APHLC Vothatlangso LA akongchunbang aphan rong arat atum chiningrisi akatora kasiksak ketheklong pen Rongphar sangho jongjong aki chepa-iksi tovar kehut asai patangpiponlo. Rongpangbong tovar ta nangle ke nangle ahoklo. Sitame achitim ha ladak van nathu an nanglepo lapu tu nathu abangke kesung keboi kosonma, arleng kethe atum ta mane nanglang krang ason. Lasi non kedamtang an ason abangke, non kevangji ahut abangke, bangjok asorkar le nanghahon sitame nelitum tu nathu pen ta chiningridunlo. Ajar ason le nangle sitame nelitum nathu ta nanglang chet tha. Lapen tovar punon, lang punon, me punon, ajat ason sitame nelitum aphan nangrap tha. Non pini penap nelitum kesung ong ke alangli nelitum kachophasi alangli Dhoneshwar Rongphar ahem Kheroni halaphansi nelitum tovar nanghutpi tha, lang me kachopon, kechovan atovar anta nelitum avedetlo pusi alangli mena akhi pen laso atovar nanghutpisi pini arni thenglang sitame nelitum chopon longlo, chovan longlo. Lasi non kevangji asorkar abangke badu le nanghahon sitame nelitum Rongpangbong 1, 2 aphan sitame nangkipi pahoman rap tha. Dak non ruling party a-leader atum anta dak youth atum, jasemet lapu a-youth atum kachiningri do. Je JCB arnisi bak nangrap tha lapen harlong asapso pen nangthok tha so tovar puta. Alangtum koson melo ne kamatha sita lapu nathu aphan ke mane rong soso le pu laso alam si hai hak a-leader atum kaningje. Amatsi siksak onglo pu laso ajoine pen akehai Dhoneshwar Rongphar nangtheklonglo, laso alam nelitum chethan pen la youth atum ta lahai alam pachinidun pen alangli matha pen laso atovar jasemet alangli si nanghutpilo. Non pini penap angbong ke laso kehut pen ajoine amatsi itum asap kachedam kachevang hanso kacheroi punon, ma lang kevan punon, sangti keroi punon, harlong kevan punon. Laso atovar asap kejoi dolo lasi. ASDC, Congress lapen non BJP an anta dak ruling. Sitame laso angbong hajat development punon, lang punon, lapen rihing ame punon, lapen tovar. La angbong sitame lapu anat aphan abangke nanglele. Asapso keplak lason abangsi dokoklo. Ladak tiniali an abangsi pi-utkok titi. Lasi non abangke lapu arat atum sitame alangtum avote ador chipi pensi non abangke nangpi nangpo ason abangsi hanglo. Lasi laso angbong pen nelitum sitame mathalo. Non abang. Karbi Anglong Autonomous Council MAC election nanglebomsi Dhansiri constituency angkang along independent pen karjapdunji Aldrin Pator dode sangse rat pen kachingki kachethan padoponbomsi kedamtang Bhomkuru arni Daldali Lutheran Church along cement bag 20 nangpidunpo pu alamchak ateng pen pini ke bag 20 cement paleponsi hadak pastor lapen bang 300 sose church arat atum Aldrin Pator aphan kachoro pajirpon. Athe non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Diphusa ningkan ko-an lone thangnat ta nangkepajirpon avelang. Sita non Aldrin Pator ason lapuson nangkerap nangkepajir aphansi kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ahut tame cherap chetodunji puta pherangke angno Lutheran Church Pastor Prem Odui Dungdung pen ningjepon. Lapen lapu Matipung Diphu Nihang Sonsing Terang arong arat aphan tame rong isi aphan phole phukok barting sitame pajirponsi Sonsing Terang arong arat atum Aldrin Pator aphan kachoro pajirpon. Athe alang ason lapuson nangkerap nangkepi ke kechengsi lang puta ningjepon. Lapu Sonsing Terang arong amekar Kat Singnar kesodet aphan tame Aldrin Pator ahin pen asap sovet tame se kachelang aphan tangka kerap pajirpon. Arang aphan nelitum choropiklo. Athe nelitum ko-an aningkan one ladak nelitum a-church along candidate atum vang bonta nelitum aphan election thurdet ba haidet aphi si nangrapji puji bonta remdet pute nelitum arji masi nangchipipelo, nangchitheklonglelo. Bonta pini arni ke alangliphan nelitum choro parpiklo. Alang nelitum athengno jitu anisi kopi a, driver arni kevang alangli chechak kanglo je, cement bag ingkoi piji pu, rasa cement pini nangpilo, nelitum ning sampiklo alangliphan ansose suri suri akardom nelitum ajirlo. Nelitum a-church pen. Lapen ke alangli ako non chiputholo je lang ta nangpiji pulo, la ring ivel isi, la dang masi huji pulo, lata nelitum alangliphan choropiklo. Bos alang ansose alangli, lasi non kevang je election alangliphan nelitum ko-an bor-idunpo, lapen chetodunpo, alangliphan nelitum pahaipo. Diphu pen Sondong Terang report, News Fast Karbi Anglong. Ingdeng 37 Karbi Unemployed Youth Association amahang kethek arni Mirjeng Club along katalon jaimek ateng pen adap porphai 10 apor Kuya Asong alama Kuya Tiripi atum maiphu Longkiram Teron arideng pen lama ingthurponsi bangso aphi kachikmo asai angdeng along Kuya Tiripi bidisar Samsing Kro pen jalinponsi karlitang asongja atum aphan chikimopon. Laso aphi bidisar Samsing Kro pen chepahemphuponsi mei chariponsi mei ingnipon. Bangso amei along alohi pen lamthe kejai ke voreng avarsai kave keriso ejang atum koson pensi voreng avarsai kelongdun thekji ma pu aputhak ardi dojot pen chingvai chingsaipon pen non ephrang kevangji Kuja Asong atum kapatangponji aputhak mei along chethan chimungpon. Mei along kevangji Jangmi niphai 7 arni ningkan isek ameipi kapadoponji aphanta lamrai dengpon. Mei along Kuja Tiripi amaiphu, dunmaiphu, rapkong chunbang pen chenglok kuja klembangphu atum chetongdunsi mesen pen pachunpon. Pini nelitum Karbi Unemployed Youth Association ahin pen nelitum ingdeng 37 amahang kethek arni nelitum alama, kehai Vice President Longkiram Teron ahin pen pangjarponsi puthot nelitum labangso Karbi Anglong along voreng avarsai an nelitum Karbi arat atum aphan longlap nangji lapen longle tik nelitum chesongbomji pen peace isi doji pu nelitum labangso alama pangjarponsi pini ingdeng 37 alama nelitum kuja ahin pen pangjarponlo. Dongmukak pen Longkiram Teron, News Fast, Karbi Anglong. Pirthe along ke-e karche jongsi selet le dailo pulotangte lata isi kereng-i avarsailo. Lasi Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Municipal Board Vice Chairman Harsing Rongphar alangli methang a-ward arlo mate ward number 4 arat atum aphan kove arong lapen limu arong ronpon. Lapen alangli lapuson asai rat atum aphan kipipon thek aputhak rat atum pen akero pipajirpon. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajutilo, dome thakme, kardom.